No, kuna sa oled Inglise jalgpallifänn, ma eeldasin. Me restoranis uus toode. Sellega on väljakas asi, et kuna mul on selline korona ajal hakkas tegelema enda lapsepõlve lemmikhobiga, on kõrvalobi see, et ma ajan jalgpallurite autogramme kokku endale. Okei. Siis kõige kõvem liiga on ikka Saksamaal, sest need reaalselt saadavad. Mees räägib nagu õigit juttu. Mul on praksid terve Dortmundi Borussia mängijate autogrammid. Roisi ei ole saanud, kõik teised on praksid olemas. Siin on sulle süüa. Oota, aga miks sa nüüd siis Dortmundi mängijate autogramme? Ei, see on kõik muidu, et ainus, mis ei saada, muidugi on Bayern. Teised on mingi... Bremen Werder ka ei saada, ülejäänud... Kaks klubi liigas, jah? Nagu me teame... Bremen ja Bayern. Nagu me teame, siis Bayernil ei ole ju fänne, nad on klientid kõik. Jah. Varem oli eelmistel vaagidel ka RB Leipzig ja Frankfurt ei saadnud, aga nüüd nad saadavad, nii ma siis järjest küsin seda. Ära näpi mu mune. Aga sa jälgid ikkagi rohkem, mis tööpärast Inglise liigast on. Me vaatame, ma nagu ei ole viimased neli kuud ei ole kommenteerinud sellepärast, et meil läks Inglise liiga läks nüüd kolmele, et seal on nooremad vennad toodud. Aga Inglise liiga on selles mõttes, et ta nagu, kui ma kunagi alustasin Inglise liigaga, siis ega ma vist nooremana vaatasin ka rohkem Hispaania liigat, sest loll noor nagu oled, Real Madrid on juba lahe. Aga siis said täiskasvanumaks, mõtlesin, et kuule, et see on suht leimasi, mida nagu toetada. Siis Inglise liiga tuli ja ega see, mis aasta see oli, siis 2016. On. Kui Leicester City ikka selle kuidas asja kinni pani, vaat see on ikka nagu, see on nagu nii kõva asi. See on ikka täiesti anomaali ka. Aga kuidas ikkagi juhtus? Mis seal siis nagu... Õige treener. Lihtsalt sattus kokku õige sats ja õige treener ja... No seal oli see, et kõik teised meeskonnad olid ja seal oli niimoodi, et Kloppel alles ehitas enda meeskonda Manchester United, Cityl oli ka vist niimoodi, et kas Pellegrini tuli või läks, et umbes neil ei olnud seda... Ülemineku aeg oli ka... Ülemineku aeg oli kõikidele korraga ja siis tekiski see, et kes nüüd umbes jalul püsib, et see võib võita, isegi Tottenham Hotspur peaaegu oleks võinud võita. Kes, mis selle treeneri nimi oli see? See täegu? Ranieri. Claudio Ranieri, jah. Aga no neil oli, noh, kui sa vaatad seda koosseisu ka ikkagi, sul on Kante ja Marees ja nad püsivad terve, Vaardi oli ikka täiesti hull. Oli. See oli ikka täiesti ebareaalne vend. See oli, noh... Kuna meil on international break ju. Mul on plaan, teeme paar internationali ja siis teeme selle mängu, mis on järgmine nädal, kuhu me läheme. Ja kui me muidu mängime niimoodi, et võite saab 200 kulli panustada. Siis me nüüd mängiks niimoodi, et ma annaks sulle lihtsalt 200 kulli ja me mängime Bayern Dortmundi ja sina kommenteerid. 200 kulli panustada? Mis on sulastajal on? Ei panustada, sula ei liigu. Kui tegime mängutööl, kommenteerisime FIFA mänge. Üks kord oli täitsa okei, aga teine kord meime liiga palju õlutis, lärmasime kogu aeg. Ja kõige parem nali oli seal umbes see, kui pidi... Tundi ka, et kuule, meil on nagu Sprite on sponsor, et äkki te saaksite mainida Sprite, et nagu siis võtsime. Eigo Kaljurand, praegune Delfi spordi reporter, oli kaaskommentaator ja siis hakkasime siis, kui keegi oli värava, siis ma kõrvus Sprite. Väga mõnev. Kuule, aga käivad Inglise, madalamad liigad käivad. Aga international ka või ei ole? Internationali... Täna on St. Kitts & Nevis ja San Marino. Jaa, panin isegi raha peale. Aga meil läheb eetrisse reedel. Meil läheb reedel eetrisse. Et me saame MLS-i mängida. Ja me saame mängida... Real Valladolid ja Ibarri näiteks. Oota, kui nädala vahetus on internationali? Internationali on küll. On ja. Okei. Saksamaa on postitanud küll. Ma ei tea, mulle viskab klubi jalgpalli ette. Ma seda internationali... Ah, ongi. Ops. Oba. Mulle, ma nagu ei... Toni Kroos ütles, Musiala on ikkagi Reds venn. Ma ei võitsi jälgida international võtti, aga... Mis ma sellest vaatan? Ei noh, EM on tulemas ju. No siis ma vaatan EM-i noh. Ja selles mõttes on samad ramal. Ega ma ka ei jälgi nagu. Noh, Eesti poola mängu peaks nelja peal vaatama, nii. No me oleme just teisel mängul. Me oleme teisel mängul, jah. Minu plaan täna on täpselt see, et... Kui mängin nagu Eesti, peaks Poola vastu mängima, vump kaitse. Airbus ette, jah. No, see on selline... Tänamatu ennustamine on ju.
Oh, et enne mängu ja eetrisse läheb pärast mängu. Ja mis sa ette kujutad, mis seal siis saama hakkab? No, probleem on nagu selles minu arust rohkem, et nagu, kui meeskond on sul aastaga kotti saanud, siis on meeletult raske öelda, et nüüd hakkab Poola vastu parema. Nüüd hakkab tulema. See on näha, et enesekindlusega on valesti. Hunnik vigastatud ja mis ka on. No, mets vist saab ikka mängida loodetavasti. Sa tood vanameistrit ka välja. No. Ei saa öelda, et lootust ei ole, aga Poola on ka olnud siin viimasel ajal nagu suhteliselt ühes seinas teise. Aga no, kui sul on Lewandowski ees, olimata kõikidest. Ja see on ka vist oma vormi natuke ikkagi siin paremaks saanud. Oliver, kuule, kas nende friendide peale saab panustada või? Inglismaa, Brasiilia näiteks. Et selge on see, et raske saab olema see neljapäev. Ma olen valmis. Peale stokk. Poola. Lihtsalt Poola. Suur Poola fan. Ma usun Karol Metsa. Ma usun Rauno Sappineni. Sappine mängib üldse? Ei mängi. Ei. Aga ma lihtsalt loen ette seda, et ma usun inimesed, väga meie mängijaid. Ja meie mängitesse. Aga ma ei usu absoluutselt Toomas Everlisse ja ma ei usu absoluutselt Aivar Pohlakusse. Kus sa nii niimoodi öelda saad? Jah. Miks ma ei saa? Ei noh. No. Minu üks ikka olnud küsimus see, et mida me nagu loodame üldse. Et ma käisin viisi kunagi pois mõttes pealtpalli trenni minna, ei läinud muidugi. Tundus nii hirmus, aga vaatasin, kuidas seal siis nagu neid lapsi tuuakse sinna trenni. Nii. Tuuakse, noh, isa toob mersuga ukse ette, tund aega poiss jookseb, isa viib mersuga ära. Mm-hmm. Ja sa vaatad ükskõik millisesse välisriiki, kui sa käid Horvaatias. Ma vaatasin, kesin Sansibaril mingi pool sellest tagasi. Seal oli rannas hommikus hakkas pihta. No te elavad terve seda, jah. Mängib selliselt ja mm-hmm. Mõtlesin, võiks ka minna nagu, noh, kogenu märrasmehena mängima ja siis ma vaatasin, kuidas nad mängivad. See oli ebareaalne, ma mõtlesin, kuidas jalaluud on puruks pärast mm-hmm. seda asja. See jõud andmine. Ja sellist asja ei näe Eestis enam. Jah. Kooliväljakud on kinni. Mm-hmm. Mul mingi paar jalgpallitreenerist tuttavat on rääkinud, et kui nüüd mingi vaesemas perekonnas laps, kellel võiks olla see chip on the shoulder, eelki noole moodi, et nagu ainus võimalus välja saada enda august. Et kui tema peaks tahma nagu trenni minna, tal võiks olla see nagu, noh, ma ei teagi, prantsuse ketostunud tüüpide selline tuh peal, mis on tahad, yeah, pead välja, yeah. See on nagu slaatan, vaata, yeah. Parastan rattad või noh, mängin jalgpalli. Yeah. Siis ei ole ju sellist, nagu, noh, ei ole sellist motivatsiooni Eesti mängida Eestis. No see on selles hea, et Eesti ühiskond on hea järelikult, aga no, kus sa neid kuradi jalgpallurid võtad siin selliseid nagu, vihaseid hulle? Nagu. Kui raha pole iPhone'i osta lapsele, siis Samsungi saad ikka osta. Täpselt. Ja miks peaks välja minema siis, kui sul on telefon? Mulle tundub, et nagu, ma ei tea, kas see maja taga selline jalgpalli toksimine, nagu, seda on ka nagu väheks jäänud. See on väheks. Kooli väljakutel on ka alati, et no, üks näide oli siin, nimesid nimetamata, aga ühe lehe peatoimetaja. Tal on ka laps, on jalgkafen, elab ühe kooli kõrval ja siis ta ütles ka, et äkki nagu nädalavahetuseks ajaks selle mänguväljaku, mis on kinni, mm-hmm. Eks võtme. Ma teen lahti ise, vaatan lapsed mängima, panen kinni pärast. Võimatu. Ei saa. Võimatu. Ja siis, kui ta küsis lõpuks direktori käest, et no mis värk on, siis direktorides kuuletab omavahel öeldes, et meil on siin plaanis varsti mingisugune kooli juurdeehitus, ja meil on siin paar väga vihast naabrit ja me teeme kõik jumala eest, et mingi naaber ei kaevaks, et keegi mängib kuskil ja neid kaebusi, mida linnavalitsus tuleb pidevalt, et jälle kuskil mingid lapsed teevad häält. Ja, miks ma kuulen keegi laste mängib mingit palli kuskil, siin oli üks sotsist arhitekt kunagi sarromas loo, et miks kuradi pärast peab minu maja juures olema staadion. See oli Katrin Pouch. Aga temal oli korvpalliga, jah. Temal oli korvpalliga. Üks oli veel mingisugune teema, et miks peab olema see jalgpall siin umbes juures. No, kui sul ei ole lastele kuskil mängida, on ju peale selle, et kord saaki isaga sõita sinna trenni. Jah, tunda aega seal, jah. Mis seal tuleb siis? No, tubli ega ei saagi tulla. Aga see ei ole, noh, nad on heas vormis, on ju, mängivad jalgpalli täitsa okeilt, aga see, kui sul tuleb kuskilt, ma ei kujuta kätte mingi Balkanilt. Kui sa vaatad, kuidas noored nagu meeskonna korvpalli, jalgpalli kõike nagu taovad kogu aeg. Sul on nagu valikud palju rohkem. Mm-hmm. Aga mis seal Taanis ja Rootsis õigesti tehakse siis? Noh, kui sa vaatad Taani, taristut on kõvasti vist, on ju. Taristut ka ilmselt, aga hakkab mängima ka. Vaata Rootsi koondist, et ega see on nagu Slaateni näide, et
No jah, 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 et seal on sama see tuhh on ja sama suhh on ja. Et see on Saksamaa liigas, Saksamaa jalgpallis ka, tulemust on eriti sitad on viimasel ajal. Ja siis seal oli Bildis. No ma võin see asja, et üks Saksa kikkeris oli äkki see lugu, no ühesõnaga. Seal oli arutelu ka selle üle, et Saksamaa elu on ka pagulastel niivõrd hea, et nad no, ei ole enam seda nagu vihast tulijad, kes tuleks eliitiks sul täiega. Et, ja siis selle pealt ongi lihtsalt, kui no, margid on väiksed, kui sul üksest poissi tahavad kõik nagu sinust läbi tungida, seinast läbi joosta ja korraga on sul, meil on üks Vasilje võin, kes veel seda manakooli tuhja omab, siis ongi raske võita. Sul on üksest mängijat, korvpallis on viis mängijat. Okei, paned kolm vahetus mängijat juurde, kui need on head, kaheksa mängijat riigi peal leida, on võimalik. Jalgpallis 11 on ju keegi saab viga, keegi saab kaardi, sul 22 on super head mängijat kuhugi jõuda. Jah. Vahepeal tulevad anomaalid, noh. Island pani väga hästi, aga nüüd on Island kukub järjest seal igal pool alla poole. Aga see on huvitav hea. Räägite sellest Islandi mingisugusest imest, et kuidas nad on teinud ehitanud taristut aastakümneid ja nüüd on see siis vilja kandnud. Aga nüüd on ikkagi nagu see tuhk, mis neil oli, hakkab nüüd ikkagi kõrmeti langema. Et see ei ole see, et, noh, et nüüd saime mingisugusele levelil ära ja nüüd ongi hästi. Ja noh, neil on valik väike. On ja. Ega sul generatsioonid ei ole ka vennad. Inimest, on ja. Ja. No, ei, on väga väike valik. Meil oli ka vaata 2012 oli korraga nüüd, kui kõik oli õiges kohas, et peaaegu oleks saanud. Aga no mingil hetkel lihtsalt sul no, tuleb ka auk sisse ja selle või saadet öeldakse, kui ongi mõtekam teha seda individuaalses sportis. Kui meil jääb ühe andeka venna, see võib võita mingi olümpiakulla, kui peame parem ilge tiimi kokku, siis nagu lihtsalt mingil hetkel see valik jääb väikseks. Sul võib olla ime ja väravaht. Või väga head keskkaitsed, aga kui on Saksamaa näide, kes on Saksamaa parimad äärekaitsed? Null. Filipp Laam oli. Taavid Rauma praegu, kes nagu... Schmelzer oli ka. Schmelzer oli ka. No nüüd on Benjamin Hendricks, mis teisel äärel. Ajalooliselt nagu on oldu, vaata, aga nagu praegu ei ole väga. Või tippu ründaja leiti Fulgrüüd kuskil 28 aastal. Või Dennis Sundav, kes kolmas tagasi mängis Saksamaa kolmandas liigas. No, sul on igas riigis oli probleeme, aga Prantsusest tuleb muidugi niimoodi, et seal on nagu, nad võiksid kõik vist Euroopa riigid koolise täis anda ja oleks kõik tipus. Noh, ja pluss prantslased ju... Pool Afrika. Ma mäletan, jah, mis ka sekki Senegali koolis, sellest vist 11 vennast 9 oli sündinud Pariisi äärelinnades. No jah, seal on ikkagi tuhk olemas, jah. On tuhk olemas, jah. Ei ole Samsungitki. Noh, Benzabaini võiks olla Saksamaa koondise ääraga, näed, algeerlane. No Kaukas loodeti, aga siis vaadati, et kuule poissväki ei ole nii noor. Mingi teema oli selle, jah? Trikk seal on, jah, kui sa vaatad tal otsa, ta ei tundu nii. Ja no kui ta oli 18 või 17 kui öeldi, siis oli ju kõik klubid tahtsid teda jubedalt osta, mingi meeletu summa. Ja siis korraga tuli siis kuskil see lugu, et kuule, et ta võibolla on ikkagi... Luiskab no, meile siin. Midagi on nagu valesti ja siis nüüd saab ta vist leping läbi see suvi, et keegi ei taha osta. Ja tema siis taheti mingit ulme summat ka. Väga, väga veider. Muidu keegi sealt kirjutas. Ma tegelikult on mingi 35. Ei, ta vist nii hulle jääga, kuigi noh, 20 midagi. Ja kui selles mõttes kirjutati, siis tuli kohe see, et noh, selle asemel selgitada, kui vanad on, siis öeldi, et lihtsalt kirjutne on rassist. Kunagi Saksamaal vastu mingisugune kommentaator lahti sellepärast, et ta, kas ma mäletan, mis Jaapani mängija kohta ütles, et oh, siin on see mees, sushide maalt. Lahti, rassist. Pärast oli suur nagu küsimus, et kas, no, et kui sa ütled itaalase kohta, et on pizza maalt, siis nagu, kas see on rassistlik, et kui selle pärast peaks lahti astma. No võiks mina olen midagi saanud. Ma olen paar korda teinud ebakorrektselt nalja Varro Voogla või EKRE kohta, siis ei ole ühtegi kaebust. Business as usual on ju. Yeah. Ja ma kunagi tegin mingi Kaja Kallase kohta, ma mäletan isegi, mis nali see oli. No ei olnud väga õnnestunud, aga ei olnud midagi väga kurja minu arvates, sest no, ma ei suhtu Kaja Kallasesse väga kurjalt. Yeah. Ja toona ka ei suhtunud. Ja siis selle peal tuli küll kaebusi. Et kuidas sa naise kohta nii ütled? Ei, et poliitilised arusaamad võiks eemal hoida. No, mis... Ahaa, okei. Tundus, et seal see kaita on nagu ka eriti tundlikuks muutunud. Kõik on hästi tundlikuks muutunud. Ja see oli ka alati, et kui sa mingit... Mäletan ühte mängu, Barcelona mängis Arsenali vastu ja Barcelona võitis siis selle 4-1, Messi oli 4 väravat. Noh, muidugi kiidad enne. 4 väravat meistrite liiga, mis iganes kas veelgi 8 viraali. Tubli saavutus on ju. Ja see oli ka ikka, et
see kommentaator on täielik Barcelona fänn. Ärge seda enam kuhugi laske. Oota, kui ma siin kahvlit tõin, kas te rääkisite ka, mis sul lemmikklubis on? On sul mingi selline? Kindlasti peab olema ju. No, mingi Leicester City tulemas ju vaatan veel. Aga no, Inglise liigas on nagu see, et üks kõik kes peale hele sinistena. No igas liigas niimoodi. Saksamaal oli ka eelmine aasta, kui Borussia Dortmund mängis lõpuni välja ja lõpus kukkus. No aga seda, seda oli ju no, neli mängu enne oli näha, et see juhtub. See oli ka, et nagu palun kuskuma. See oli tiitlikaotus tegelikult. Ma mäletan, ma olin Itaalia, siis sõitsin rendikaga, sõitsin ümber Como järve. Siis on laine, et kuulet, vaatan, see tikker käib, et nagu mängu tahat vaadata, äkki teem peatuse kuskil. No siis ma teen täpselt, kuidas see lõpeb. Ma ei viitsi seda vaadata ja oli 1-0, 2-0. No, eks sa ikka jälgid erinevad liigasid, et noh, Itaalia liigat vähem sellepärast, et seal... Mulle tundub, et Itaalia liigas toimub kogu aeg nagu mingisuguseid... Vaata, mingi aeg oli see Juventuse tohutu mingisugune nagu tohutu ülekaal on ja võideti ka seal mingisugune, ma ei tea, kui 10 aastat jutti põhimõtteliselt on ja siis nüüd on olnud täiesti selline kaotiline nagu. Aga no, see on täpselt niimoodi, et Prantsusmaal vaatad, et noh, omastajast mingi Lilli meeskonna tulemust jälgid, et äkki meid võitanud paar aastat, aga see võitsidki. Ja loodad, et Paris Saint-Germain ei võida ükskõik, kes tõuseb pretendentiks kõrvale. Siis ikka vaatad, et kuule, äkki tuleb. Inglismaal on sama asi Manchester Cityga. Liverpool või Arsenal, noh, okei, ma võib-olla eeliseks natuke Arsenali, aga Liverpool võidaks, ma oleks ka väga hea meel. Isegi Manchester Unitedi võidujul oleks no, enam vähem. Et see oleks nagu naljakas. Jah, oleks küll. Või Saksamaal praegu Leverkuseni Bayer, kurad hästi panevad. Ei ole kaotanud no, see aeg. Yeah. See aasta. Super hästi panevad, jah. Jah, kindlasti. No mine tea, siin on veel hooaja lõpuni ja Leverkusenil pikalt minna. siin ja, juba jah. Mängiti tulega Karabaki vastu. Need kaks mängud on täiesti uskumatud mängud, jah. Vaatsid neid, jah? Patrick Schickid, jah. Ma vaatsin neid, kuradi, esimest mängu isegi vaatsin, aga teist vaatsin lihtsalt tikkerina. Ja nagu, vaatad? Ah, okei. Okay. Tuleb siis see kaotus ära, ei tule. Ma nägin tikkeris niimoodi, et löödi 2-2, siis ma mõtlesin, et ma sitte kahme ma ei lähe magama, et ma vaatan selle lisaaja ära. Mm-hmm. Istusin maha, panin mängu tööle ja siis nagu just tähistasid seda 3-2 ja siis kuule, et aga ma magama siis. Kuule, kui lööme murri käima, peab saab siis panustada. Normaalne, Inglismaa ja Brasiilia, kumb olla taas? Ma võtan siis Inglismaa endale. Ma vähemalt tean neid mängijaid. Nii, oot, mul on see. No, kuidas sul suhted selle FIFA mänguga on? Oled mängid ja üldse mängid? Me tavaliselt kui inimestele, kes... Tead ma tegelikult nagu nuppe ilmselt umbes 10. mänguminutiks on aru, et kuidas... Miks sellel vajutama? Olen, kui ma pärast tööpäeva koju lähen, siis mul on NBA on see, mida ma toksin. No, juh. Mis peaks äkki mingi koefitsiid ette andma? No, teeme 4 väravat või? Ma pean võitma siis 4 väravaga, et võita, muidu sa saad panustada. Davai. Kõlab hea. Kas sa tahad vahetada ka mingid vendi või? Ei, ma usun, mis ikka mul ei ole väga vahet. Nii, kus see on siis? See on ju kellegi kokku pandud meeskond. Mis hakkad muutma seda? Kuule, mul on siuke väike probleem, et siin ei ole Brasiiliat. Ei, see on võimatu. See on koondised, ei. International, jah. Siin ei ole Brasiiliat, me peame võtma uue mängu. Seal ei ole Brasiiliat. Siin ei ole Brasiiliat, jah. Kas Brasiilia oli ainuke, kes ütles, et ei? Sellesse uude EA-süsteemi me ei tule. No vaatame siis, mis siin veel on. Prantsusmaa Saksamaat võin pakkuda sulle. No väga hea, ma võtan. Ma jätan Saksamaa sulle. Nii, Germani. Ma teen väiksed vahed, siis ma panen Dortmundi poisid sisse. No pane. Davai. Prantslasi ei olnud... Teed nagu halvemaks mees kone. No jah, ma teen huvitavaks mängu. Julian Brandt sisse, kohe. Florian Wills välja. No pane mu siiala sisse vähemalt. Ja lõpeta ära. Kus Fulgrig on? Kõigi paneb sisse kohe. Võta Müller ära sealt tipust. Mülleri paneb üldse kõrdi, ei võta kaasa. Nii, kus mul Wills on? No pane mu siiala ikka sisse. No. Ei pane. Jaa, ära teine ära. Absoluutselt. Reservi. Jaa, ei tule siia. Nii. See on siis, kui sina oleks see Saksamaa peatreener. Kas mitte Saksamaa peatreener just teinudki selle mängu ajal otsust, et ei võtnud ühtegi Borussia mängijat kaasa või? Või üldse ühe umbes, Fulgrigi? No, mis sa neist võtad ka? Reaalselt, mida sa võtad neist kaasa?
vist jah. Nii. Mul on vaja äärde. Slotterbeck on ka sees või? Saade. Kohe paneme Slotterbecki ka sisse. Sa oleks ka servija. Uskumatu. Kimmich välja, sloti sisse. Põmm, süüle äärde. Ta oskab mängida küll aarjas. Ta mängi siin aegu vist. Jah, jah. Ta on uskumatult kiire oma kehakolmata. Kusel, see on hea. Tüüp on mingi kaks midagi pikk, aga jookseb mega kiiresti. No. Nii, koristame selle ka ära. Kusel, tavaliselt ongi kõikidel... Raumi vastu äkki. Raumi vastu muidugi. Et Liverpoolil oli ka see, et pandi mängijad jooksma kiiruse peale. Ja tegelikult ju pikkadel mängijatel tippkiirus ongi nagu kõrgem. Oi. Et sul see start on küll, vaata, lühemate meestel on aga tippkiirus ikkagi jalapikkused ja kõik, et seal oli keskkaitsed olid esimesed. Oli vist kamaatajad olid esimesed. Mul ei ole satsis ühtegi Bayerni venda ega ka vahetuses. Väga hea. Niimoodi saab mängitud küll. Vaata, kui ma eeltame. Ood või seda ringi. Väga hea. Mul on PlayStation 4 endal, nii ma umbes nagu mingid nuppe ma mäletan. Samamoodi on kõik. Oh. No, kus see mäng toimub siis? Pariisis? No selge. Tundub, jah? Küllab vist. Majad on Pariisi majad. Siis on ka enne mängu või mängu esimesel poolel, kui see pauke väljas pole. Kui sõrgus, ma vist vaatasin seda mängu isegi. Nii, oota, ei tegelikult ikkagi neli väravat oli ees. Vaatan nupud ära. Nii. Oops, hakkab meema siis. Ma pean neli lööma siis, et võitasin, jah? Oot. Kuule, see meed oskab mängida, jah? No midagi oskab, jah? Ma vaatan nii palju jalgpalli vaadanud, et... Põhiline see... Nupud on teada, siis sa juba saad aru, mis tegema peab. Ma märkasin seda, et poiss mängib mul jalgpalli seda arvuti mängu hoopis teist moodi. Ma mängib nagu Manchester City. Et kui... Oi. Väike söödumäng. Et kui minu, noh, minu loogika, minu lemmikmäng oli kunagi 90-tel Akto Soccer. Õhuselt algeline, aga hübe fun. Ma olen siia maailmine esimest korda värava seal pool intsiga. siis see oli niimoodi, et võtad ühe mängiga palja jooksed. Jah, otse. Ja mängin samamoodi, nagu, et nagu, no, võtad ette ja jooksed, aga poiss hakkas kohe söötma. No nii. Juhu! 8 minutit. Kes lõi? Fülgrükku, jah. Kohe saame teada, kes see muu saab olla, fülgrükk jõimused. 30-aastane mees. See on tõrbali, jah. Oba! Ops. No see FIFA on hea. Mida nagu see FIFA edasi, seda olulisemaks kogu see söödumäng ja nagu selline triblamäng läheb natukene. Vaadad see ikka läbi joostama eestest ja... Sa said ju punase kaari veaseid teha ja... Oli hea mingi eraldi nupp, oli nagu raskem viga. No kurat. Oi. Nii, flotti. Kõmaki. Leiti. No nii. Sa pidid seda Eestile ja kumbkaitse mängu mängima. Sa oled kuregi kaugel. Ühelt poolt teisele joostakse praegu. Aga vähemalt ma ei nea enam ära. Milline see esimene jalgpallimäng on, mida sa mäletad? Mida ma mäletan? See on väga selgelt meeles. 92 EM-i avamäng. Olid Rootsi ja Prantsusma. Ma olin kuskil enne seda tundus jalgpall selline nagu ma vaatasin Tallinna Kalevit ja Nõukogude Liidu meistrikat korvpall oli awesome. Ja jalgpall oli selline vana olnud kuskil telekast vaatasin mingit imeliku Moskva CSKA-d ja kes iganes seal mängisid. Et oli hästi arusaamatu nagu suurus, aga siis ma olin kuskil sünnipäeval. Suur pole kiirus. Näed, Rüüdiger tuleb. Sa pead sprinti nuppu võtma ka. Sprinti nupp on see right one, jah. Vist küll, right two. Ja siis ma olin kuskil sünnipäeval ja siis telekas tuli see ja see tundus... Eurovisioon oli ka siis lahe.
riigid võistlesid omavahel, saad sa aru. Ma vaatasin, kuulasin kunagi Rock Summerit 10-aastaselt raadiost. Siis ma olin juhul pettunud, mis mõttes nagu, et Rock Summer sai läbi, aga võitlete öeldud. Mida me korraldame sellise asja? Võitjat ei ole. Ja absoluutselt, jumala arusaamatu oli. Ja siis kunagi riigid mängivad, saad sa aru, nagu Prantsusma ja Rootsi üli lahe. Siis... Põne kontseptsioon on ju. Ja väga põnev. Ja siis üks-üks ei see mäng. Ja ma mäletan, mis Jean-Pierre Papin oli mingisugune, keda siis, kes iganes kommentaator oli, Tiit Rääk ilmselt midagi sa arvad. Prantsusma, mis see siis, Rootsi või? Rootsi ja oli avamäng, lõpes 1-1. 92 toimus ju... Rootsis. Rootsis, ahaa, seda mõtlesin, kõrd. Taani võitis lõpuks. Ka huvitav. Ma olin jubedalt Hollandi poolt, sellepärast mul kuskil pinginaabri isa hakkas tegelema autoriga, siis ta käis välismaal ja tõi jalgpallikaarte. Ja siis tundus Marko van Basten, kõige lahedam jalgpall maailmas. Nimi oli lahe van Basten, see on juud on selles nimes. Me pidasin naabripoisiga, kes on just kolmaselt vanem, 10 rubla või krooni, me valsin kumb siis oli, peale, rubla pidi olema vist veel. Kihla, et Holland võidab. Lääne-Saksamaad või Saksamaad, kumb tiganast oli siis? Saksamaa juba. S2 oli juba Saksamaa, jah. Ja siis Holland võitiski, aga kuradi poissi maksame ära. Siia ma olin nimi meeles, Meelis Suurman oli juba nimi. Kui nüüd vaatab siis. Kümme rutsi. Kümme rutsi kohe. Ossar Rais. Päris Eesti lahendatud, jah. Sportlik vihad oli sisse Meelise vastu sul praegu. Jah. Nii, nüüd mul on 4 vaja jälle. Ma ei näe tule. Mis ma siin tegin, et see on Pappe tuleb, on ju. Riisman, kanna... Oi. Kannasöödud ja asjad. No, mis ma siin tegin? No, mis ma siin tegin? Jah, väike kannasööd ja... No, oli kannasööd. Põhimõtteliselt tühja, Jiruga. Kus üles kommenteerisin eelmisel sügisel Saksamaa ja Prantsusmaa sõpruskohtumist. Panin enda lõbustuseks 10 ka mängu. Tundus nii lihtne asja olevat sellepärast, et Prantsusmaa oli... Saksamaa oli kõik mängud kolakad saanud järjest. Ega ma Prantsusmaa poolt ei olnud, aga ma panin nende peale. Ei, no, kui sa juba kellegi peale panustad, vaata, siis saad nende poolt. Mingi Prantsusmaa peale muidugi, jah. Ja kui nad kaotad? See oli mingisugune... No, nii. Kolme on vaja. Musiala, jah. Ei Sade. Musiala on Saksamaal. Münchenis. Musialat me ei võtnud kaasa, jah. Aga see oli, äkki 2-1 oli see mängu, jah? Jah, Müller lõi see lõpus ära või midagi sellist või alguses. Ja siis saadi üks... No see oli mingi anomaalia, noh, selles mõttes. No, kui kogu seda Saksamaa ranni vaadata. See oli mingi asendustreenerid olid ja prantsased, Papeed ei palunud mängugi. See oli, mis publik nuttis, et miks Papeed ei ole, noored lapsed, kes olid vaatama tulnud. Ma nägin just mingid uudised, et Hongkongist tulid mingid venad Messit vaatama, ja siis Messit ei olnud mängus, siis pool raha anti tagasi. Terve tuur jäeti pooleli vist Hiinas sellepärast. What the fuck, nagu pead Messit vaatama ja venda ei ole lihtsalt näe. Aga selle, mis see konks, et kas oli Argentiina koondis või sellise Inter Miami? Kui seda ma ei teagi. Et ega nad ju... Äkki oli ikkagi Inter Miami, mulle tundus see rohkem. Aga võibolla... Oi, kes see oli nüüd? Jälle Fülbrück. Süle, ma arvan. Noh. Fülbrück. Noh. Hull vend ikka, noh. On tegelikult päris hulle. Hiliselt avastatud talent. Nüüd Prantsusmaa vastu on peaga vaja ära. See on nagu Tenis Undav või kes see nimi oli. Brighton siis on olnud peale, kenne seda mängis kolmandas liigas kuskil Saksamaal. Sanchi Loas oli või mis see... Praegu end on ju see... Stuttgardi, jah. See on hea panus on alati. Undav kaks tükki raami. Tuleb kindlalt ära. Ah, jah. Teine samasugune panus on Maalen kaks tükki raami. Ükskõik, mis mäng on. No, Bayeri vastu tõenäoliselt ei löö. Ma tegin muidugi sellise riskimaandustehingu. Premi peale panin 100 eurot, et Manchester City võidab. No, et kui juba läheb pekki, siis nagu vähemalt kui positiivselt pekki. No väga suur tõenäosus on, et nad võidavad ka muidugi. Jätkuvalt. Ei tõenäoliselt küll. Ma kurat ei tea. Ei tea. No kas sul ei ole mitme aasta peal tekinud kogemus, et ükskõik kui halb seis tundub, siis lõpuks ikka... City võidab. Arsenal viimase 5 mängu ei võida ühtegi. Ei võida. City võidab kõik. Ja City pääseb kuskilt ühe punkti kätte ja siis löövad seal 1-0 järjest ja ongi kõik. Kurat, ma... Meie hea sõber Margus Varus... Nii kloppi usku, et...
Meie hea sõber Margus Varask ütles juba ammu, kuid tagasi, et City ei kaota enam ühtegi mängu sellel hooajal. Ja ma ei teagi, on nad kaotanud väga vist ei ole. Ja, jah, Liverpooli oli viik. Oli jah. Kuule, seda mängu ma ka ei näinud, see oli vist päris hull mänge. See oli päris okei mänge, jah. See oli jäti pennal andmata, jah. Mul oli see pendla suhtes oli natuke... See jalaga kuredi rinda või? Ei no, aga kui see olukord tekis, siis... No, see on alati nagu see teema, see Inglismaal, see varri kasutamine on see clear and obvious error, mis on kommentaatori jaoks nagu täielik õudusune nagu sellepärast, et... Oota, mis see tähendab? See tähendab seda, et kohtunik peab eksima nagu noh, 100% kindlalt, et siis hakkab varr seda nagu analüüsima ja mis iganes. Et... olukorra puhul ma nagu sain aru, kuidas kohtunik võis mõelda, et McAllister, noh, ta, kui, nii peaga see olukord tekis, et McAllister läks jooksis sinna olukorda sisse selliselt, et nagu see viga saada. Ja siis võid öelda, et noh, äkki kohtuniku otsusel oli mingisugune legitiimne põhjus ja siis ei ole clear and obvious. Ja, noh, see on nagu sellepärast... Aga seal nagu varr üle ei hakkanudki vaatama, jah? No varr vaatas, aga ta kutsub kohtuniku nagu kohtuniku siis... Esialgse selle otsusele. Milline see pikk lööke välja on? Ring. Hoiad seda peal. Ruutu või? Ruutu peal, jah. Ja siis suunad ka selle, jah. Ja. Pikk ette. See kas kaarte viis. Väike kaardega, nüüd on vära kohe. Oma. Ma arvan, Eesti poole vastu on samamoodi. Oh! Kuidas ma näen? Ei tohi nii. Annan pikk ette. Mida siin vigastus peikida saab? Oi, okei. Puudus. Ma siin venitan. No nii. Aga teie kommenteerimise juurde leidsid sa, kuidas? See oli niimoodi, et kutsuti tegelikult sinna, siis oli alguses Via Play Baltikon. Kutsuti kolleeg Gunnar lehest ja siis tal öeldi, et kui noh, keegi enam-vähem kõrvalt jalgpallis midagi teab, kutsu ka kaasa. Aha. Ja siis Gunnar läks kaitseväk, mina jäin edasi ja siis kestiski siin ikka 14 aastat. Et, päris hea aeg ju. Mis siis hea ongi, nagu ma mingi aastas 2014 panin kõik mängud kirja ka, mis ma nagu tegin. Et siis... Järgmine küsimus oleks olnud, et mitut mängu kommenteerinud oled? Ma üritan arvutada. See on nagu see, et mitu laivi me oleme teinud. 14 aastaga, noh, nädalas korra või kaks. Ei, no põhimõtteliselt see oli ikkagi... 14 korda 50. Et no... Mingi 120 äkki tuli aasta peale kokku, et siis korrutas 14, et ikka ei ole tuhandega. Mm-hmm. Et... noh, ega... Kõige õudsamad olid need, mängud, kui siin aalast iilis jõuluperioodil ei olnud midagi, siis otsid arhiivist mingi mäng üles, siis vaatad, kuulasid, et esimesi mänge, siis siin tunne, et Endors on juba lahe, nagu nii ainult nalju tegid, aga siis vaatasin, et mida, kurad, sa räägi. Ma olen meie esimest plaatiga kuulanud. Ütleme, ta jah, omal ajal oli õiges koos, aga keegi tänasele välja tuleks peidu. Ja aga ta nagu... Ta oligi nagu sellest nagu muutus mingil hetkel selliseks, ta on, noh, kui ma olen õnnist juhin uudiste osakonda, siis mingil hetkel oligi see, et sa nagu teadsid nädalavahetusel, et on mingi asi, millega sa saad nagu suuresti enda mõtted nagu ära nagu nullida. Noh, ja sa oled nagu täiesti teise, nagu 8 tunniks täiesti teise maailma. Nii, ja nagu ikka hea mäng oli, ma ütlen nagu, kõige nagu halvem asi selle kõige halvem asi oli see just see, et see jalgpalli kommenteerimine see mängus sees ole, see on nii intensiivne. Et sa nagu jälgid mängu absoluut kõigest, nagu no, üritad sa kogu olema, pilti ees hoida, et sa kodus hakkad vaatama, siis noh, kui kasutada neid nilbeid reklaamlauseid, siis mängu vaatamise sensatsioon on palju väiksem. Sa oled võileiba ja... Ja istud arvutis, loed mingid asju ja siis vahepeal kuuled, et
Ott Tervele karjub ära, siis vaata, ahaa, oli hea, vaata, tõesti, ilus. Tõsi lugu. Var vaatab üle, jah? Ja, et selles mõttes ta nagu, ta on nagu ikkagi, ta on ääretult... Nii. Miks on seda välja lõga, kui ma siia võtan? Ma ei tea, võisk. No mingi tuubutoni hõnga selle seal, no. Okei, okay, kui topelt lõga. Ühte on väga veel vaja. No, aga aega, sul on nende 1000 mängu peale on oma siuke Aguero moment ka, mida sa meeles pead niimoodi, et... Mina ei sõbeda kadedaks, või mitte kade on vale sõna, aga selles mõttes, et nagu... nädalavahetuse see Amati Allo minek, see oli ikka kõva. Mis siis, et ma ootasin penaltid, oli Liverpooli poolt, aga selline... Sellised asjad ongi need, mis on nagu mängus... Mida sa nagu kommentaatorid naudid on, nagu, et esiteks ta on nagu... No kurat. Mingi jama on selle... Jura on sulle, jah. Lime, et sa juhid neljuks. No nii. Meil on pooled nupudid ööta. Päna võinud välja kõige raskelt. Aga palju ja kas üldse tehakse mingisugust eeltööd ka? Kule, ma siin... Tunnistan, mida aeg edasi rohkem sa hakkasid eeldud tegema, et kui alguses olid enda arust nii kõva mees, on ju. No ma tean kõike, no. Lähen kohe, on ju. Ja see, mida kõik, ma ei tea, pole oluline. Ma olen üritanud siin paarile nooremale kommentaatorile ka öelda, et see, et sa umbes oled ühe korra meeskonna mängu varem teinud, ei tähenda, et seda meeskonda tead, et siin viimased aastad ma läksin trenni ja panid ikkagi mingisuguse fännipodcasti, panid peale sellise tunniajase. Mm-hmm. Et üritad aru saada, mida, see, no, mida fännid räägivad ja mis seis on täpsemalt. Ja noh, seal on igasuguseid, noh, ongi, et statistika on üks asi, et on väga häid ja väga põhjalik analüütika saite, kus sa saad kui vaadata, et kuidas mängud jooksud on, kes kuidas mängib, on ju. Oot. Ai raisk. Külgrükk, kui niimoodi pöörab või? Tõi, pöörde pealt paneb külgrükk. Ja siis tega see ikkagi võttis seal, noh, selline... Hirt! Paar tundi mängu peal ikka võitis puhtalt juba see Preppe. Podcastide asi ära. Et on ju mõne võistkonna, mida sa nagu tead väga hästi, et ka siin no, suure kuuiku mänge tuli päris palju. Minul kukkus eriti palju Arsenali ja Manchester City mänge. Mm-hmm. Nii võtta, kuidas ma vahetan saan? Nii. Niimoodi, et lähed... Team management, jah. See oli... Paneme ise siis mingi. Kolomuani. Raum võib-olla sisse tuua. Raum tuleb kõige sisse tuua. Kindlustama. Paned Raumi väravasse, jah. Nii. Saade välja. Noh, mis siin ikka? Võitma. Trappile ei anname kohe. Ja... Mis meil see küsimus nüüd oli? See ettevalmistus. Jah, et seda ikka tegelikult... No see on üks asi, mida ma soovitan tegelikult noortel teha. Et, no, ma tean, et Taavi, kes kommenteerib Via Plays, et temal on nagu... Tal on päris korralikult sellised kaustikud juba, et mm-hmm. eelmist eelvaadete ja muu asjaga. Aga... Ja mulle tundub, et basic on see tõesti, et sul on nagu mingisugune vähemalt selline statistika, et kuidas mängud läinud on. On ja... Ei, no see on see kogu aeg ees, on, aga seal on nagu, noh, kas või juba see, et... Et, no on ka mänge, kus on olnud, no ma ei tea, ala stiilis Brasiilia Bahrein lõpluskohtumine. kus sul ei ole isegi nagu, sul isegi võimalik leida selle neetu Bahreini kohta mitte midagi. et siis nagu no, ongi ääretult keeruline seda teha, siis pead lootma selle peale, et no, äkki keegi ei vaata. Või noh. Või siis see, et äkki vaata ja ka ei tea. Kui sul ühte veel vaja? Ei ole ju. Ei ole, neli on ees. Neli on käid täis. Ma pean neli lööma pidin jooma. Aga ma võin proovida veel üle põlma. Ei, aga tal on üks valedud ju. Viik on praegu, 5-5 ju. Ei, ma pidin neli lööma, et võita. No nii. Pidi küll neli jääma. Pidud, see oli neli. Aa, selles mõttes 3,5 ette, jah? Mm-hmm. Jah, jah, okei. Minu maha. Imeline muidugi see, et ma saan ühe värab löödud, see on nagu suhteliselt... Ma arvan, et ma ei saa sellega ka hakkama. Ja millise värava sa veel lõid?
No, kanna söödud värgid. Aga ei, seal on nagu selles mõttes, et no, minul oli pigem see multitask ja et mul on nagu see data leht on ühes kohas ees, Wikipedia väga nagu tegelikult ei kasutata, kui ka arvatakse. Mm-hmm. Wikipedia on pigem see, mis on mälust tuleb. Jah, tõsi, kui on mingi uus võistkond, mingid mängijad on nagu pead seal selgeks tegema endale, aga jah, see FRF data on nagu väga hea. Siis on mingisugused Opta, Twitteri asjad ja et sul nagu mingid asjad jooksevad ja siis mõne vaatavad Sky Sportsi ja nii edasi, et ega seal no. No ma kujutan ette, et need mingisugused fänni podcastid on nagu mingi uus mõõde jällegi, aga mõnes mõttes on ja mis on nagu kuulajale jälle äge on ja. Arsenali Robi kuradi juttu. Ei, nad ikka mõned on seal väga asjalikud, et hästi naljaks on see, et Manchester City, kes on üks ebasümpaatsemaid võistkondi, neil on väga sümpaatne podcast. Chelsea tüübid on sellised, kes sõimavad kohtunike erinevate duet ja muude neljatäheliste sõnadega, et see oli selline natukene nüri, aga Chelsea on ka õudne klubi minust. aga nad on väga asjalikud, sa saad umbes teada, mis mingis mängist eeldatakse, oodatakse ja kõik see annab sulle selle no just ongi nende surnud hetked jaoks, et kui sul on mäng 4-3 lõpeb näiteks, siis on sul väga vähe aega. Aga kus sa mängisidki tuuputaniga? Aha. Kuidas see niimoodi? Sööt ja peale lõpnud. No näed. Siis ma võibolla tegin sohki. Siis disklaff ja Tannar saab palustada. Tegelikult on aus, jah? Tegelikult on aus, jah? Kuule, aga viskame selle panuse tabeli ette. Esimene meie saate ajal esimene disklaff. Palun. Ma nagu üldse imesta, kui ma ise vajutasin, kui ka palesse kohti ja puhustasin tuubattoniks. Mees pani tuubattoniga vähemalt ühe ära. Ma pead asja, kuskil on mingi see, et sa söödad nagu jooksu peale ette. Nagu, see on see kolmurk. Kolmurk. Peksa ei tule. Nagu. Kuule, aga palun asja jäi. Tabel on sinu ees. 1-4 peab olema miinimum koefitsiente panustada ja Ots on sõprusmäng, jah? See on sõprusmäng, jah. Kurat, siis on see sama koefitsient isegi päris hea, jah? Sõprusmängul on täiesti suvaliselt või juhtud asju. Noh, jah. Oota, see 1,85 on, jah? On, Prantsusmaa on 1,85, jah. Ma lähen pigem kindla peale ja võtan üle 2,5. Sead ka millegi ka, jah? Ei, sealt me kuutu. Ma selles mõttes ma nagu olen ma väga ei panusta ise tihti lugu. Aga ma olen ääretult ma käisin siiski Real klassis. ma tean, mis on tõenäosus. Ja ma tean seda, et mida suuremaks sa seda panust keerad, seda vähem sul tõenäosusteooriaga on võimalik pihta saada, sest ma võtan marginaali ära. Ja. Ma olen üle 2,5. Et sõprusku mängudega on see loll asi, et sa kunagi ei tea, et kuidas nad viitsivad mängida. Mm-hmm. Tõsi. Ja mis satsiga nad lähevad? Ma olen teinud niivõrd palju neid, paperi peal tundub nagu, issan koos on mäng, rahvuste liiga oli sama keist, Inglismaa, Saksamaa, kui lahe, üli vinge. Ja see rahvuste liiga ja see, kohale, kottib kõrge. Ja see ongi nagu, tüübid tulevad, näed, et mingid Liverpooli vennad ei viitsi, Arsenali vennad on käinud käsked ära lõhu ja siis veeretakse 0-0. Ja siis seal samal ajal pärast on Poola Tšehhi mängu, kus umbes pannid ja need Tšehhi vennad peksavad üksest juppideks. Tammine käib ja võtid, et see oli kõige asi. Ja võigi. Mulle õudselt meeldud, et just need väiksemad liigad. Ma ei ausalt öeldes liiga palju ei viitsi mingit meistrite liigat tegelikult vaadata. Kui Dortmund ei mängi, siis ma ei viitsi vaadata mingit Real Madridi madinat. No mida ma vaatan sellest? Mingi City ja Barcelona madistavad oma vahel. No mis ma seal vaatan nii väga? Aga näiteks, kui sul on kuradi Braunschweig, mängib Hertha Berliiniga. Super asi on see teine Bundesliga. Kunagi see... see klassikas, kunagi muru oli rohelisem ja jalgpalli põnevam. Ja see muutus kuskil seal kümnendatel, kui oli umbes aimata, et iga aasta, kui Barcelona, Real ja Bayern on läinud enne poolfinaali kokku, siis need kolm meeskond on seal viimase nelja hulgas. Just. Ja nüüd on see muutunud üha nagu suuremaks, et siis see esimese kaheksa nii-öelda on suhteliselt kindlalt paigas, et meistrite liiga alagrupis
No ei ole seda varianti, et Paris Saint-Germain välja kukub. See luvitav, et Dortmund on sellel aastal nagu ikka veel seal kuregi. Mul on täielik hämmik. Eksind poiss vaata. Mul on täielik hämmik. Eelmine aasta Itaalast on peale, kui loos aitas, et finaali vähemalt. Et aga ei... Eks see on nagu, ta on no, laiatarbe kaup, on ju. Meistrite liigat vaadatakse, vaatavad need inimesed, kes sul... No, Aston Villa Vestam ei vaata. Ja. Et on suured brändid, suured nimed ja enda lapse puhul vaadates siis see toimib. Ja. Tema, ma ei suuda teile öelda, et no, et seal Bayer Leverkusen mängu üks õhtu. Näe, isil on selle mängi autogramm ja selle mängi autogramm absoluutselt ei koiti. Aga Haaland mängib täna taab vaadata. Vaatame Haalandit. Et see... Mõnigi, neil on veel see mingisugune staari särang ümber, no, et seal ikka vennad peavad olema nagu meelde jäävad, on ju. Pakun laupäevase põnevuskohtumise New York Red Bulls ja Inter Miami. Vapustav. Kumb sa oled, et on Messiga mängida? Ma proovin Messiga, aga seekord üritan mitte enda pulti ära nusserda. Nii, oota, ei tegelikult ma olen siia pole, sa mine sinna pole. Nii, toimib. Toimub, jah. Veel toimib. Korras. Lõpus ka. Imeline. Kuidas see jalka kommentaatori tööruum või töölaud välja näeb muidu? Sul on... sul ongi mäng jookseb ja lihtsalt... Mäng on ekraanil. Sul on tavaliselt niimoodi, et on mänguekraan... See... Originaal feed ekraan, kus sa peale kommenteerid, kõrval on siis tihti lugu ka see tele-eetrist tulev pilt, mis on selles mõttes natuke erinev, et sul on see mõnisekund seal vahet. Yeah. Ja siis, kui mingi hetkeb nagu tähelepanuta, nagu, no, midagi juhtus, aga sa ei juurub kohe vaadata, sa juhud seal nagu vaadata kõrvalt, plus veel siis see, et sa saad aru, et kui pilt üldse ei ole, vahepeal on niimoodi, mina näen. Ja näed, et noh, rahvas ei näe mitte midagi, on, et seal nagu seal pendeldab seal noh, see sama signaal nagu mitme koha vahel, kõik mõned asju. Aga millest see tuleb, kui rahvas ei näe? Inter Miami on 87. Kuskil on mingi juhe puudu kuskil. Keegi on töö tegemata. No, eks neid apsakaid tuli siin, on mõlemas majas tulnud ikkagi. No, sa saad aru, et kõik vaatajad on ilgit vihas, nii sa oled ka vihane umbes, et pilt kaob ära, aga... Yeah. On lumetorm olnud, on olnud siin niimoodi arusaamatuid netiprobleeme. Vahepeal on niimoodi, et sul kuskil, kus igal see mäng toimub, on mingi rõlge torm. On kunagi 2008 EM-i mingi Saksamaa. Ma ei tea, nii on normaalne värv. Küll, jah. Mingi Saksamaa ja Türgi poolfinaal vist oli terve Euroopa pimeses mängus. Sest Austrias oli äikse torm. Igasugused asjad tuleb ette. No, sul on Suarez ja Messi sees, nii et sul on hästi. Kannaga väravaid jälle. Mul siin on mingid muud mennud. Nii. Oh, sul on Nordi Alba ka. Ja siis on... Siis on arvuti ees. Päris aus on see kõdi. Ei saike kõrvi, sõitse. Vaat, kõik on Vasiljevi vanused. Mitte, et Vasiljevi kohta midagi Alba öelda tahaks. No, jah. Meie Eesti koondise vedur ikkagi. Aga Rauk. Pane seda ringi. Ma panin kogemalt mingi kampaa. Tead mingid vatsi, jah? Ingi. See on Suarez välja. Aga arvite ekraan on ees, on ju, ja siis... Statistika jooksub ka kogu aeg, jah? Statistika on... No mänguaja statistikat otseselt sa ei jõua jälgida. Et noh, vahepeal on see, kui mingi surud seis tuleb peale löökida, aru tuleb tegelikult ekraanile ingi sellel. Et põhiline, jah, et nagu mida ka tihti lugu... Ma tean näiteks seda, et minu arvast, mis Toit, tema kirjutab enda selle... Need on liiga palju nuppe, jah? Oot. Nii? Mis küsimus on? Ma annan taha. Oota, annan taha, jah. Ei, oota. Nii, mis me tahame teha? Ma ei saa aru, kas ma juhin üldse seda mängijad. Oota, kas see on... Võtta settings. Sides, select sides. Tundub ikka, et juhid. Okei. Okay. Nii, ma olen siin, no, võtta mingi vend. Võtta. Sellega vahetub, vaata, meest. Okay. Ah, jah, okei, okay, sellega.
Nii, väga hea. Nii. Siin mängu sellega teada, et see on see. Aga... Mul on palju tugevam vastane. Meil on nuppe kõvasti. Mees teab, kus meest vahetada. Neli juurde. Oba! Kõvaki. Ai, reis. Tühja! Ma olen arvanud kahte nuppu ja kolme Jesus, nuppu. Jesus, küll. Kohe hakkasid toimuma. Aga no, vahepeal ongi see teema, et no, Ott kirjutab selle ette, tal tuleb see väga hästi välja, aga vahepeal sa nagu nooremate puhul näed, et oi. Oh, pekki küll. Et kui sa liiga palju on paberil ette kirjutad need fakte, detaile ja kõike mõida, siis see tekib olukord, et nagu, mul on see veel lugemata ja siis loed seda, et teist, et mängus samal ajal no, nõudne andmine, no, reaalselt, et sul ühe väravalt jostaks teise alla ja see räägib parasel, kuidas Juventuse staadid leidudakse. See nagu, ei ole parim nagu... Parim nagu et, kus seda... Räägiks, et kajalust ka. Aga sind ikkagi nagu paelub rohkem mäng või see, mis mängu ümber toimub? Kogu see äriline pool, kogu fännikultuur. Mis see sinu jaoks kõige põnevam moment on? See on meie lahutus ju. No, et, seda küll. Et seda võid sporti ja jalgpalli võtta nagu väga erinevalt. Et kes siin tahab lugeda, et sport on, ma ei tea, valmistamine sõjaks on ju mingi võtta taga. Kõik mehed oleksid heas vormis ja oleks kõik toetaksid kõiki ühtselt ja mõne jaoks on see selline, noh, mõne jaoks on äri on ja mõne jaoks on gruppi kuuluvuse tunne, et sa, noh, hästi palju mäletan omal ajal olid. Oli mul selliseid hilisteismisi tuttavaid, käisid siin, ma ei tea, Flora fänniks umbes, et ega see jalgpall nagu oli nagu oli, aga põhine oli see, et sa kuulusid kuhu. Mm-hmm. Minu jaoks on ta puhtab meel lautus, kui mul on õhtul vaba aega. Ma nagu ei pane nagu niimoodi, et no ma ei tea, aalast hiilis, et pühapäeval on Manchester Unitedi Liverpooli mäng, et ma panen selle kalendrisse kirja, seda ma nagu ei tee. Aga kui mul on õhtu loba aeg, ei suuda mingit, ma ei tea, head filmi või raamatut endale välja mõelda, siis vaatad, et mis jalgpall parasjuga on. Ja siis vaatad, loodan, et tuleb hea mäng. Ja ta ei ole nagu selline, no, ta ei ole nagu asi ise eneses, et nagu jalgpall on see, mille peal on mõtlen, et lihtsalt, kes see aasta võidab või kuidas võidab või pigem see, et jaani. Pigem see, et sul nagu, kui sul on vaba aeg, siis sa nagu vaatad seda vahepeal. Või noh, ongi selline... Samas sul on nagu ikkagi osa tööst ka, nii? Et selles mõttes... Ega mul nagu päris nagu põhitöö puhul jalgpallis ei ole nagu mingit... No ma tegelen uudistega, mis on siis poliitikast elus kuni muud asjad tuli välja. Noh, ma ei tea, täna kirjutasime ajalehes Eesti Energia derivatiivide müükides, noh. Et see, nagu, et see ei ole nagu jalgpalliga seotud, aga see on just selline asja, et sa saad no, mingi raske nädala järel saad ennast nagu välja lülitada aini, suuresti. Et eks ta jalgpalli eelis ongi see, et lähed õhtul koju ja ma ei tea, perekond võib-olla ka mõnele käib närvidele seda öelda, et just vaatab jalgpalli. Aga seda nagu küll, et ega see nädalavahetus laja võttis ikka nagu eriti robustselt ära ja nüüd, noh, vanusega said sellest karu, et kui varem oli ikka niimoodi, et tuled reed õhtul peolt, on ju, või siin järgmine päev kolm mängu järjest jalgpalli teha, siis nüüd oli juba niimoodi, et isegi kui, kuna ma alkoholi ei jooga juba mitu aastat, siis nagu isegi kui nii sama väljas käsid, siis järgmine päev oli mängu vaja teha, siis ikka aju töötas ikka palju aeglisemalt. Et jah, see nädalavahetuse ära täitmine oli põhiline. Jah, kui seda valikut on nagu nädalavahetusel ikkagi, kui sa taad jalgpalli vaadata, siis seda valikut on ikkagi sitaks. Seda on ikkagi jõhkrat, jah. Sa oled põhimõtteliselt nagu laupäeva ja pühapäeva sisustada nii, et sa muud ei vaata. Aga on nädalavahetusi, kus lihtsalt ei ole ühtegi nagu sellest huvitavat mängu, mida viitsiks vaadata. Et ma vaatan oma Dortmundi ja St. Pauli ära ja siis nagu kõik muu on selline nagu tasapaks. Juba suvaline, et ühtegi nagu tarbit ei ole ühtegi mingit huvitavat mängu. Ega see nagu vanusega lähebki vist niimoodi, et vaat... Või no see, kui palju meil võimalusi on erinevaid meeleolatsed jaoks, et kui siin, noh, kui mina olin keskkoolis, siis hakkas mingi, ma ei mäleta, mis kanal oli TV1 äkki, oli selline kanal, kes hakkas inglise liigat näitama. Hakkasid, ja jah, ma mäletan ka. Siis oli mingi suvaline Vesta vastu Villa mäng, oli jumala legit meelelahutus. Yeah, oligi nagu fuck inglise jalgpall. Varem ei olnud võimalik näha seda. Aga nüüd on niimoodi, et sul, noh, eelnädal oli siin mingi Euroopa liiga mäng, Liverpool oli, kelle iganes Praha Sparta vastu esimese mängu järgi 4-0 ees. Mingi Liverpooli fännid lärmavad, et miks te mängu ei ole telekas, on ju. Et sul on nagu võimalused nii suured,
et seal ongi vaata nende lemmikvõistkond, tahab kõike seda näha ja siis nagu sellist asja nagu omal ajal oli, et sa nagu vaatad lihtsalt, ma olen ka vaadanud mingi Hispaania liigas mingi Las Palmas Atletico Madridi mäng omal ajal kui kuskil mingist soopkast või mis see stream, mis ja. Sellised tikutopsi suurused, peasid näeks, jumal lahe jalgpall. siis nagu praegu on ja see võimalused on nii suured ja nii võimsed, ja, et sa võid tõesti nagu, noh, lolliks vaadata ennast, kui sa tahad. Praegu on see ikkagi, ma noh, enda pealt, et kui ikkagi mingi panus oled teinud, siis on nagu huvi seda mängu vaadata, isegi mida on suht suvalid, on ikkagi palju suurem. No eks ta nagu, noh, isenesest... Panuste panemine peaks ka olema ideaalis on see, et sa nagu... Et see samamoodi meile lahutus on, jah? Et sa hakkad nagu vaatama ja sa paned mingi sellise summa, et sul nagu, noh... Et sul muudub põnevamaks, noh, paned viieka, nii? Sa hakkas saad mingit jubedalt maja üle mängima ja mingit rämedalt rahakokku ajama, siis nagu parem ära tee. Arbitraaži tegema. Enda maja peale mängima. Et nagu ära igaks juks, ära looda, et... Et noh, ma ei tea, mul on... Kütt arve maksmata 50 euri kuudu, paned siin paar sotti, kindel City võidab, on ja see on üks. Ei ole vaja, et aga kui see on see, et sul on nagu... No, mul Nõmme Kalju käkkis see nädal ühe päris korraliku kombo ära. Selle, kui nad viiki mängisid? 12. Koefitsendi käkkis ära, jah. Päriselt, jah. No aga see oli ikkagi nagu ikkagi suur Nõmme derbi, kuidas sa niimoodi panustad, et Kalju võidab selle. No, minu kõige edukam ennustus... Avantüür pärineb kunagi aastast 2006 ilmselt, kui oli... See hakkas pihta see, et karika mängudes mängisid sellised noh, harrastajasatsid ja profisatsid ka. Ja see on sokkerite suvepäevad ja jalgpalliportaal. Ja siis seal olid mingid FC sokkerite poisid. Mängisime jalgpalli enda vastu ja ma olin nagu täiesti umbjoobes. Ja ma suutsin neile lüüa 5 väravat. Selle peale ma sain hüüdnimeks Ruud van Tannar. Ruud van Nistelrooy järgi. Ja siis läksin saab poisid nädalaga hiljem mängima Levadiga. Okei. Okay. Spordi ennustus andis handicapiks 9,5 või midagi sellist. Või 8,5. Ma elisin emale, ma olin toona vaen üliõpilane. Elasin umbes türuksõbra korteris, mille tema vanemad kinni maksid ja olin täielik selline parasiit. Elisin emale, et ema valis sul raha on. Mul on siis infot. et ema, et noh, mis iganes summas oli mingisugune... Kroonid olid toona, mõni toh krooni. Ema kuule, et kanna see korra mulle. Ja siis ema kandis. Paningi sandikäpiga, et Levadia läheb ikka rohkem kui 8,5. Ja siis toona neid tulemusi nägi umbes FC Flora kodusaid, ma pressisin niimoodi närviliselt. Esimene veera tundi oli siis 0-0. Ma mõtlesin, mida pekki. Lõppes vist see mäng 28-0. Kübara trikki lõi ka Levadia varu väravavaht. Ja siis saatsin emale raha tagasi. Aitäh! Ema küsin, mis tegid? Siis ei midagi, korraks oli vaja. Muusika videos oli vaja. 500 totka. Et see oli nagu üks... See oli üks nagu naljakamaid selliseid omaaegs edulugusid. Ja siis on teine muidugi oli... No viimane mängi või? Ei usu. Jällegi siuke lugu või? No, Ameerika. Ja teine suurepärane episood oli... Ei ole spordiga seotud, oli Eurovisiooniga seotud. Nii peab, kui Ukraina seda hakkas, ma panin... Et Ukraina võidab selle. Megaloogiline tegelikult. Tegelikult on. Ja koefitsient oli 4,5, siis lõpuks kukkus ta vist 1,5 peale ja nad võitsid ka selle. Et see oli lihtsalt, oligi see, et nagu noh... Aga see ei ole spordiga absoluutselt seotud, et seal on nagu teised loogikad. Nii kui Eesti laulu panus... nii kui Eesti laulu koefitsientid välja tulid... Siis alguses olid kõik koefitsendid nagu tulid viiega välja. Mm-hmm. Nad ise hakkasid elama. Nii kui need välja tulid, siis Ergo kirjutas, et kuule, et muuses koefitsendid tulid välja. Ma lüksin kohe soti peale endale. Mm. see ei olnud nagu võimalik, et me ei võida seda. Ja tollel hetkel nagu ta oli rohkem võimalik, aga selles mõttes, et lõpuks oli see koefitsient 1,04. Et selles mõttes ta oli nagu... 99%. Aga noh, seal istud seal green roomis, siis ikka hakkad väristama, et kurat äkki ei tule ära, äkki midagi läheb alasti.
Et, no. Tead, see poke, mis sa sõid, ei ole poke või? See või? Ma ei tea, mis see oli. See oli tegelikult oli maitsev täitsa. Eestis kutsutakse kõike, mis on kuradi kausi sees ja mingite kuradi riisi põhjaga on poke. Idudega on poke. Tegelikult poke teeb pokeks see, et sul on lõigatud kara kuubikuteks. Ja kuubikute kuju on poke. Jah. Ja see on tulnud Hawaii. Fucking lollid reis. Aga see oli maitsev täitsa. Ma olen ka väga palju halvemat poket söönud. Või noh, poke laadset toodet siis. Kuule, ma sõin hirmead sushit reis. Üks päev. Nii. Ma ei mäleta, kus see tuli. Ma võin küsida. Järgmine korv võiks tellida seda. Ja, kunagi üks hea ennustus lugu ka, kus ma eelistasin emale, küsis palju raha on. Nii. Oli, see oli jalgpall, see oli võrkpall. Aga toona tekis selline olukord, et oli selline portaal, kus spordi ennustus, mis on nüüd siis pahv äkki. Eesti-Läti ühisliiga mängisid võimalik Kuressaare ja mingisugune vähedamatu nimega Läti võrkpallivõistkond. Üks pidas soosikuks Läti võistkond, üks Eesti võistkond. Hedgesid ära. 2,2 ühelt poolt ja 2,2 teiselt poolt. Peast viiki tule. Võrkpall. Võrkpall, selge. Võrkpall. Ja nagu, noh, oligi lihtsalt... Oli arbitraas on selle nimi või? Seal on muidugi see alg kohku, et nagu, noh, neil on suht suur vabadus öelda, et me eksisime koefitsiendiga. Jaa. Aga see ei olnud nagu selles mõttes, nagu, noh, see oligi 1,6-2,2 umbes olid nagu need koefitsiendid. Mäng oli, ma ütlen, ma ei ole kunagi võrkpalli nii entusiastlikult vaadanud, siis ma olin mõlema poolt. Mis siin toimub? Ma ei teagi, mis siin toimub. Vile oli ikka pärast peale löök. Ikkagi normaalselt. Vaatab ka näe, meeste mäng. No nii. Kuule, mul liiga palju group chatte. Sama. Liiksid on kõigele poole. Jaa, ma mõtlesin, et mis nupul vaita. See väike küsimus oli. Ei tea, tänasel päeval vist sellist asja enam juhtuda tegelikult ikkagi ei saa. Mis ostavad jaa need koefitsiendi suhteliselt keskselt kuskilt sisse? Just, sul on mingisugused ettevõtted. Maja marginaal on, tuleb sisse ja ongi kõik. Kuule, aga mingisugused panustaja Paavo või mis vend on? See otsib ju neid koefitsiendi eroreid ju. Panustaja Paavo? Paavo. Paavo. Mul on ka paar tuttavat olnud, kes on nagu, noh, ongi nagu tüübid, kes jälgivad sul, ma ei tea, Vene kolmandat liigat ja nagu vaatavad seal teri... Ja sest väiksemates liigades ilmselt on see tõenäosus suurem mingisuguseid selliseid veidrusi leida. Suurte mängud on küll siin äppi, aga sealt on need veidrusi rohkem, aga noh, seal muidugi need samad kihlvakontorid oskavad ka väga hästi, kui sa ikkagi liiga palju järjest võidad, on, siis sa saad selle bänni peale. Saavad su minema sealt lihtsalt. Aga nagu see... Vene kolmas vaata tegelikult on suht siuke ettekirjutatud liiga ka, et ega seal midagi juhuslikuma kardan ei ole. No ma käisin kunagi olin suurepärases Varones ülikoolis vahetus üliõpilane, siis ma käisin vaatasin Vene jäähoki teist liigat. No. Ka Venemal on distantsid suured, on ju. Tundub karm. Ja siis, oi. Ja siis, no korra. Ja siis mängiti kaks mängu järjest kahel päeval. See oli kes vahepeal ühe mängu 6-1 võidad, teise mängu 5-1 kaotad, et nagu ei tundunud nagu väga legit. Stabiilsust ei ole seal. Ja, et see on nagu... Siberis. Tundus, nagu keegi ei oleks raha võitnud sealt. No tõenäoliselt, jah. Et nagu siin omaaegsed need kuulsad Narva Transi lood, et võistkond on, see Balti liiga lugu oli, et mängitakse 0-0. Ongi kokkuleppe 0-0. Oi. On kokkuleppe 0-0 peale, väljakule tuleb pingi pealt 16-aastane poiss. Kes ei tea kokkulemist midagi. Lööb mängu lõpus viiendal lisamüütil värava, jookseb nagu hullunud 16 aasta. Ma olin värava teiste meeste, mida fuck? Mida sa tegid? Et see oli see kuskil nullindate lõpus, et neid suurepäraseid... Ma teile 5-0 juba, vaata ka. Jääb üks palus meile ka. Jah, kui nüüd selgu siin mingi tuubutoni kuradi sirkus. No nii. Ai.
seda ma mõtlesin ka, et isegi kui ma suudan veel läbi häda 9. poissi võitlased mängus, siis tema õppis selle löögi dünaamika kohe väga lihtsalt ära. Et mängib Fortnite muidugi hommikust õhtu, nii et puldiga on nagu rohkem sina peal kui mina, aga kui mul hakkab siin löögile minnes vaikselt nagu tööle, et kuhu ma vajutan pidin, siis tal tuli väga kiirelt, et kui ta löögile juba saab, siis on taas pall sees ka, et mul oli see, et... No, tal on jah. Nagu pult on käe pikendus siis üldse. Niimoodi jah, et ega see nagu... No, vanad on sul? 9. 9. Selge. Nüüd see sai juurdepaiku, sa jäädel Xboxi ja no, see Fortnite hakkab hommikul kelle 7 hommikul pihta niimoodi teile maja kajab. Koolis ei käis vendu? No see on nädalavahetusel. Klassivendadega kolmek kesis. Pole päeva koolis käis. Siin peaks sotsiaalteenuses tööta sekkuma võibolla. Mis seal leitmada ja kodus toimub. Pennal, kurat, blokeerin. Ole mõned roolikud. Jaad palju. No, nii, no. Saate ka manuse siis. Kuule, aga siis läheb meil suureks vastasseisuks ju. See on pitsa nevis või? Läheb sisuliselt. Üldse me panime vist selle peale, et kuredi, et seal lüüakse väga vähe ära vaid äkki või? Kus kohas? San Marino ja see on pitsa nevis. Kuule, San Marino fännidel on väga lahe kas Twitteri või Instagrami konto, kus on umbes fuck game ja saime üle keskväljaku. Või te keskväljaku. Me andme liigapõl, kui ühe tava shot on target. See oli jumala, tüübid ongi nagu, ta atleetikus oli iljaga sellest lugu, et ongi mingid tüübid, ta on üldse San Marinos pärit. Yeah. Kuskil Luksemburgis, Belgiast, Hollandist, vennad, kes on sellised parad hipsterid ja käivadki San Marinot fännamas, sellepärast, et see ongi nagu varustiil. Tegelikult on naljakas. Tegelikult on naljakas. Ja see ongi, aga, et... Ma teen ka. Mingi moment vaata kirjutati mingisugusest kordi Eesti klubist, kes on vist kunagi võitnud. See oli, ma kirjutasin kunagi 2016 Ekspressi. Paneks Inter Miami võidule. Karsklus. Jah, ja, nad ei olnud vist. Ja, no, kordagi võitnud. Siia maani või? Nüüd on nad ikka päris tublid juba, et aga see oli toona võiskond, mis oli no, Eesti nõrge võiskond. Yeah. Ja kõige hullem oli see loo puhul see, ma läksin tegema nendest lugu, päris jah, peaks see mängu võitnud. Kindel võit. Ota ei saa panna seda. Väga vaat tegi suitsu mängu või. Aga nad olid rohkem, olid vist nagu selle joogi peale. No nii Sande liik, kui üldse olla saab see Sande liigi. Issalt. See on nii rõve särkreisk, no sellega ei anna mängida. Portmoni oma. No vahata seda. Ja see Bayern oma ka väga hea ole see oma. Tegid eelmine oma aeg, tegid võistluse fännide vahel, et joonistage meile särk. See kuredi roppus võitis. Esimest ja viimest korda tehaks selline võistluse. Nii. Ah, seda siis hakkame veel näppima ka veel. Ma võitsa vaataks üle, mis siin toimub. Ega mul siin midagi nagu väga nokid seda ei ole, sest Saabitseril vist on punane. See ei saa mängida mul. Võtan krätsiku kaasa. Saabitser välja siis. Peame tegema niimoodi või? See peab vastama kuradi reaalsusele see meie mängu. Mis sa mõtled selle all? No, minu meelest peaks Saabitseril olema punane, et ta ei saa mängida. Aha. No, kas ära, ma pean ta välja võtma? No võtad ta siis. No, ma jätan ta koju siis. Näe, 32 aastal kokku minu, kaasi. Kas sul on minu satsile ka mingisuguse ette heitud? Rõve sats lihtsalt. Nii, Müller. Mis me teeme nüüd siin? Alavits. Kahjuks Pavlovits. Niimoodi. Meneeri on müüdi maha, mis ta siin teeb? See on väga pärises. Võtame Dieriga kaasa, siis on Keinil kellegagi juttu rääkida. 50 aastase Mukoko võtame välja. Süüle väljas, välja teete. Schlotterbeck ei ole katki või? Schlotterbeck mängis eelmine mäng. No nii. Vist isegi võib niimoodi minna mängima. Põrem on see, et me läheme seda mängu vaatama nüüd järgmisel nädalavahetusel. Münchenis või? Münchenis ainus probleem selle mänguga, mille poolest mul on nagu natukene kurb, on see, et... Bayerni fännid asja. See ka. Ja teine on see, et paneme Roissi siia keskele, vaatame äkki, annab midagi teha temaga. Me oleme selles, mis me oleme mingis neutral groundis. Kui ma viimati käisin, see oli jaanuaris või oli veebruari alguses, käisin Münchenis Bayerni ja Gladbachi mängu vaatamas. Tegelikult, kui sa oled seal suvaliselt keskel kuskil üleval istud, siis seal on igasuguse särkidega tüüpe. No, selles mõttes on, et seal on mõlemaid fänne. Ma tahtsin jõuda sinna, et mul on väga kurb on sellest, et see mäng on samal ajal, kui on Aacheni ja Fortuna Kölni mäng.
Lasin seda väga vaatama minna. Ma olen korra käinud Saksamaal Bundesligat vaatamas, mängisid Augsburg ja Wolfsburg. No, Augsburg võitis mingi 3-4-0. Nii, kaks sotti panustamisraha läheb sulle kui EOS ära ja ootame siis, et kommenteerisid seda mängu, nagu sa muidu teeksid. Oh jumal! Hakkame minema! Ja, sul on ju eeltöö on tehtud, eeltöö on tehtud. Statistikat ei jookse. Ja tegelikult ka väga ei näe, võib-olla tegelikult näed küll, kes on. No mis siin ikka muud öelda, Bayern on mänginud viimasel ajal nii kehvasti, et ma arvan, et isegi sina ei suuda seda meeskonda mängima saada. Loogika järgi vaadata, Sancho mängus. Sancho on hästi mänginud. Vaatsen on suurepärane äärekaitse. Süüle ja Hummels olid keskkaitseseks. Jaa. Riers on ääres. Ja ääre peal on ka muidugi Bayerni poolelt siis väidetavalt Saksamaa liiga kõige kiirem poiss Davis. Keda tahetakse Real Madridi kõvasti osta? Praksi kõiki tahetakse Real Madridi müüa, sellepärast, et kõik Bayerni raha kukru läksid Harry Kane'i peale, nii et varsti on väljakul Harry Kane ja 10 suvalist venda. See on päris tõenäoline tegelikult. Nii, see on eelt nurgalöök. Kane on keskel ja noh, löök raami või? Ei tulnud löök raami. Ma pole palju puutunud veel. No nii, hakkab olema. Esimese sõdud. Esimese sõdud. Aga sa mängid siis põhimõtteliselt niimoodi, nagu Eesti mängiks on ju Poola vastu. Rahulikult kaitses, aeg töötab meie kasuks. Kui tuleb kaotus alla kolme värava, siis on Eesti jalgpall hästi arenenud. Ja praegu tundub vähemalt 7 minutiga, et see on ka tulemas. See võiks siin mängus olla kindlasti natuke parem kui päriselus, et või päriselus on see parem, et siin saaks väljakult pühärduda. Sööd keskele ja esimene tuleb ära. Värav või siis Fanta. Ja see värav oli Koman, jah. Mees, kes liiga meistrite liiga finaalis värava, kui viimati Bayern võitis. Mis oli tegelikult üks viimased hetki, kui kordi, kui Bayern oli väga lahe sellepärast, et toona tundus nad olevat ikka täiesti outsideri. See oli see 2020. See oli see kummaline koronaaegne. Augusti kuus, kus mängiti meistrite liiga. Ja see, kus on Barcelonat võitsid, vaat see oli kõva. Aga Bayern tuleb taas. Kas Royce on palli saanud? Ei. Kas Fulgriga on palli saanud? Ei. Ja poole väljaku pole praegu tuldu, muidugi Bayern ei pargi bussi ka veel. Kohe kiired söödud ette ääre peale, seal on Davis. Ja no nüüd saab näha see kiired poissi. Kollane kaart väljas süülele, kes pidi olla tondus ääre peal või ta on keskelik. Ryerson on ääre peal või Ryerson või kõrst. Nimi nüüd täna peal on. No nii, nüüd saab vastu minna. Sancho läheb. Ei, Hummels on see hoopis. No see ei ole vist eriti hea mine. Kui suures Hummels oli noorena mängis ründaja kohta. Ja, nii et ta tegelikult toob palli jube hästi üle. No, nüüd on löögipositsioon tulemas. Front läheb keskele ja 1-1. Uskumatu. No nii palju, see on tänavuse aasta nagu Bayern, et algab ilusti. Ja siis just kui on kontrolli all asjad ja siis laguneb. Eks see on taktikaline viga, et pärast avaväravad peab ikkagi ega nagu Eesti jalgpallifännid teavad, et siis on bussiparkimisaeg. Et see, mis enne oli see väiksem buss, nüüd on see suur buss, et sa läksid liiga palju rünnakule. Vaid marsa ette, aga sul oli ikarus. Ilmselge treeneri viga. No muidugi nüüd tuleb kohe äärepealt vastu. Koman, keskel ei ole kedagi, kus Kein on. Ma ei. See oli suht kummaline rünnak, et äärepealt tuleks sisse keskel on mitte kedagi. See oli imelik, jah. Mõtlesin, et panen selle üles risti. FIFA skript oli. Panen null nurgalt üles risti, mõtlesin. Aga näed turje oli nii, et kõik on, no nii. Kõik on õige. Noh, lööke raami on siia vaani 1-1 põneva poolelt. Ai, sinu see lööke oli ka ju raami seal tõrjega. Mõlemad meeskonnad tulevad vähemalt madala palliga ääre pealt. Maatsen läheb edasi. Ta on vist Hollandi koondises nüüd või? Noorte koondises. Sancho taaskord ja... Noh. Nii palju siis sellest. Tempo on mängus muidugi hea, seda peab kiitma. Ei mingit venitamist, ei mingisuguseid muid kummalisi
ajaveetmismeetodeid. Sööd keskele, ääre peale ja seal on Davis jälle. Sööd liigub praegu väga kenasti selline vanakooli arsenal, et söödame palliga väravasse. Ja see oli puhas kulp. Viktor Wembanyama või mis ta nimi oli. Ja siin... Kontrate jaoks ma olen kõige haavata. Kontrate jaoks teeb ikka väga hästi siin Borussia praegu seda tööd. Jälle tuleb hummel siin ära. Rierson ja keskele sööd. Aga noh, vähemalt ma võin enda puhul öelda eilisena praegu seda, et keegi pole kannasöötudest väravat veel löönud. Et puhas nagu skill ikkagi nagu jäi sinna mängu. Kõige ilusam värav jäi sulle. Ui. Ütled sellise asja, siis paneksid selline purakas peale. Ei kuskilt. Rist nurka kuhugi. Emre! Vaata hell. Mõtlesid, paned seda power shot ja... Mõtlesid, paned Emre ka ära või sulle. Kus on see ekraani graafika, seda nagu... Üks asja, mis Inglise liigas on täiesti teistsugune, on see, et nad ei kasuta neid... Noh, seda igasugus... Graafilis kihti nagu, jah. Kihti, ja, seda, jah. Et Hispaania, kus on meesti palju Saksa, meesti aga minu mõelest Hispaania... Hispaania liiga on ju selle EA toetusega. Just, just. See ongi EA Sports La Liga vist võib olla nii või. Et see on seal ikkagi nagu noh, ääretult võimas ja ma üldse imesta, kui mingil hetkel, kui vaadata neid... noor jalgpallifänne, siis noh, nurka läheb väikene striimer kommentaator, kes võtab põnesid sisse ja kommentaare ja ka see, et kes 4-4-2 mängib ja milline kellegi vorm on, et see ei pruugigi mingil hetkel olla enam jalgpalli vaatamises oluline, vaid see, et oleks fun. Seda ju mingis intervjuus rääkis ka Piqué, et jalgpall on igav. Et see on, liiga pikk. Liiga pikk, et poole tunni võiks asja ära ajada. Sest tegelikult just aktiivselt jalgpalli mängimist on, oli äkki Inglise liigas eelmine aasta oli ja midagi sellist. Ja see oli hea mäng veel. Just. Ja no siin mängus ikka käib korralik andmine, et see et nagu... Pusimine käib siin, jah. Et Bayern on mänginud täpselt nii, nagu nad see aasta mängivad ja jätkavad samas taktis. Kõrge liin ja kohe palli kaotus. Kuidas sellist liigutsid tegelikult seal mängiga? Ma võin ikka seda nagu... NBA mängus ma oskan teha, aga siin oli küll puhas nagu, et... Nüüd siit ääre vabaks. Koman läheb. No kui Kein ka keskel jõuaks, see oleks päris hästi, aga no ikka ei ole kedagi. Aga nüüd tule, nüüd tule. Terav nurk Kein olemas. Kein on muidugi fenomenaalne, 31 väravat nüüd see aasta või mis sa täpselt on? No kuule, me võime rääkida sellest kohe. No nii. See Kein on täpselt nagu, minu silmis on siuke, et vend on abielu mees, kaks last, täitsa okei naine. Aga siis nagu tegelikult on turunduses 22-aastane Sille on ka päris pandav. Et noh, et minu mõelest see oli nii nagu kuidagi alati autu ja et nagu... Et oleks pidanud ikkagi Tottenhamiga laulatatud olema elu lõpuni. Oleks pidanud Tottenhamis võtma oma legendi staatuse vastu. Aga vendeks nüüd tuli tiitleid võitma meeskonda ja jube lõbus on kuskil kuradi Mainzi vastu madistada avatud. No aga parem ikka Mainz kui mingisugune Burnley vihma käes. No jah. Stoke City kolmapäeva õhtul. Kas ta suudab seda teada? Et see nagu ei ole ju väga suurt vahet, et Saksamaal on toit parem kui mis vall. No nii, nüüd tuleb. Koobel väravas. Kes oli Koobelt väravas oli? Bürki. Sommer oli ka, ei olnud see Bürki Gladbachis. Sommer oli Gladbachis ja Bayernis, jah. Aga Sommer on Interis vist. Nüüd on, jah. No kui sinna vaan ju palju on Borussia, kes sinna vaan ei olnud Bayernil siit... No Inter lõi ka siin pendlaid hiljuti meil, jah. Vahti vasta, jah. Lõivad, jah. Vaatsin, kui nüüd, et kui Sommer on nii pisike poiss, et kuidas ta see on. Aimo Vestin, jah. See reaktsiooni... Tänu temale Itaalia ju MM-ilt teemale põhimõtteliselt. No, Itaalia oli alagrupis kindel edasi pääs, ja kui Sommer ja võitis ära asjad. Ja siis oli Makedoonia, kes kolakad. Väga hea, selles mõttes Borussia näitab palju taktikalisemalt targemat mängu kui Bayern, et ei ole vaja siin pea ees.
See on nagu, ja see, just seda sa ei öeldud. See on klassikaline kommentaatori needus. Klassikaline otmuses. Kiidad kedagi ja siis Pogba teeb parimat mängu enda elu, siis võib kellelegi jalaga näkku. See oli kui jumala klassikaline Dortmund. Lihtsalt küpsetatud mingisugune asja ära. Väga laena. See oli no, nii Dortmund kui üldse olla saab. Nagu vaataks nagu päris mängu vaataks praegu. Ja see oli kommentaatori needus ka. Nii peab ütled, et targad mängid täitsa kõvaki. Ei, klassik. Võigu Dortmund on ülega parem vaata. Tuleks sisse, mis keskel on kedagi. Ei ole, kus siin on. Emrele palli on ma uuesti. Tegu oskad seda mängu? Kohe näha, et tegu on Saksa liigaga, mitte Eesti liigaga. Nagu Erki Nool ütles, et Saksa noorte kohta, kes ei tahavad lihtsalt jalgpalli mängida, tulgu siis Eesti pasaliigasse. Tükk aega mõtlesime, kas võtta seda kohta intervjuse sisse või mitte, jätsime. Uigu halb! No Erki Nool on siin üldse viimusel ajal. Tegelikult ma kiteka selle, siis ta on ikkagi pani kooga. Aga ta on suht pragmaatiline vend, aga ta nagu otsati valeta, aga noh, see on nagu natukene üks seisukohti nagu võibolla pehmelt. Ma ei tea ka, samas need on... Ei, no see on täpselt see, et... Ma ei ole pahandada peale nagu... Asi pole see, mida sa ütleb, et kuidas sa ütleb, et mille peal see lärm tuleb tänapäeval. Jeesus küll, noh. Saame välja siit kuradi surga. Bayer teeb sama asja, mis nüüd Borussia tegi. Kümme minti tagasi. Ja Davy selle jooksus. Ah, kurat, see oli küll. Valenuppi, jah. Tuubutun läks sisse. Kuhu sa annad selle pallinu, sõbrakene? Simukene. Ega siin tehnilis praatki on mõlemal poolel väga palju, kui minna kommentaatori kriseesse. Oluline vahetlõige ja läheb edasi. Kui seda kui mängijad peaksid terve mängu sellise tempoga päriselt jooksma? Sinna tõuavad ja noh. Võibolla oleks kui jalgpalli mäng oleks 20 minutit. Kedagi pole olnud, kui liiga vaja. Kas on mängutaktika nii miga, et keegi ei tule niimoodi sinna? Tundub nii, jah. Minu vigas ei kadas ei ole. Muidugi, seda on iga mängu puhul, et... No, siin saab... Oi. Felkruk! No. Oi, Jeesus! Ei saa ikkagi. Rausta mängu natukene. Vanameister Neuer. Kas on vanameister? Kas sama... Kas ta on ka mingi 39? 37 või 6 või siis. See on väravai kohta päris hea vanus veel. Buffon pani mingi 41 või 20. Mis ta on siis rohkem võibolla, aga no ole mis tasemel on. No ei lähe läbi sult. Most fatigued. Kruetska. Noodat. Schalke mees. Noin. 10 minutit jäänud. Pärast tuleb penaltida. Ma isegi jätaks selle võibolla, kui peaks viiki jääma, siis viiki. Sest ta jääb ilmselt viiki. See panus on nagu nii sinu oma. Ja... Aga minu oma. Ja see selle mängu peale. Jaa, no sa siin oled kommenteerinud midagi. Oi, just sama, siis pean ruttu vaatama, mis see viimase seisud on. Kas Maalen mängib. Perse küll. Aga siin ei mängi praegu. Mängib küll, aga ta ei ole näha, sest ma ei oska nagu mängida ligast. Ei, sa oled sulus ju. Riers on pikk ette. Maalen. Viimased minutid. Tonni, Maalen. Nüüd peab keegi midagi väga rumalat tegema. Ja teiti. Fucking Maalen, no. Vend oli üksi ka, vaata. Mingid surved pold meel peal. Hoog oli sees, mis sa teed. Null vajatust on ka teinud, jah. Mis see ikka, no? Kui ka asi töötab, siis ei töötab. Peppkordi moodi. No pall ääre peale. No, nüüd... Ai! Valele poole. Ise on sama. Valele poole, jah. Pidi ette võtma sinna ikkagi väljakule sisse poole, mitte.
Ega see muudaks ka tegelikult jalgpalli kindlasti kiiremaks ja mõnusamaks mänguks, kui Audi joont tasemel oleks seinad. Nagu Audi olegi, no, et sa saad, saad põrkida. Puurikas, jah? Jah, puurikas. Aga siin suur puurikas. Oota, nüüd on no, persis. Sane läheb. Omaa! Gregor Koobel, maailma parim arvavad. Gregor Koobel kaab nagu mingi, ma ei tea, korvpalli koondise kolmas. Ei kõla nagu maailma parim arvavad. Maatsi on niimoodi suurnud. Nii. Kus me oleme nüüd? Ründas see kõigele poole. Omad lennad vastu hakkavad tulema, siis on... Jaa, võõrsil 2-2 väga hea tulemus, ma arvan, aga noh, see, mina lähen sinna 5-0 kaotusega ootuses. Ei, no tegelikult ma ei usu, et see Bayerni vorm on olnud ikkagi väga kõikuv siin viimasel ajal. Jah, Dortmund õnneks on jube stabiilne. Kus on viimase aasta parimad mängud? Nagu sõlmas, kogu, siis mul pähe hüppavad praegu, on olnud kaks mängu Leverkuseni, Bayeri ja Bayerni vahel. Need on väga head mängud olnud. Üks oli vaata see, kus Palacios lõi kaks penaltit, kus mõlemad esimese korra sai vist... Kas oli see Diaby või siis see Avadli? Uppo Meccano sai niikuinii punase. See on ka... Ja see oli juba see, et nagu esimese hooga andis kohtunik mõlemas korras sellele Leverkusin mängijale taivimisest punase kaardi. See, kes vaatas ühe korra vabandas, see enekord kes ka vaatas järgmise penalti puhul, siis ise kõik kirvitavad ju väljakul, et nagu noh, et jälle vist, jälle, ja sorry, et kollas kaart ei ole, et ikkagi tõesti sul löödi putsa jalast ära, et nüüd siis ise taiminud. Need oli sellised kummalised mängud, kus tegelikult Bayern kogu aeg mängis usku ja ka siis Leverkusen korraga tegi paar sellist nagu väga head kiiret minekut ja need olid nagu ülilahed mängud olid mõlemad. No Leverkusen üldse mängib juba kihtilt nagu... Tervise hooaeg on ikka mega old. Super, hästi mängivad, nagu täpselt nagu see Dortmundi kuradi 11-12 hooaeg. Jah, ja see on no, ka see, et kui vaadata neid... Nii lõbusalt ja nii kehtestavalt ja nii nagu kuidagi, noh... Vaata, sama on nagu... Vaata Real Madridi mängu, et... Need mehed ei ole, 80 minut on seis 0-0, aga no, kiirelt ei ole kuhugi, me lööme ära selle ühe. Mingid probleemi ei ole. Ja kui vaadata neid hooaegade nagu Bundesliga punkti skoore, siis millega München on võitnud liiga, ja, siis no, see ongi tegelikult see, et, no, et mõnele hooajal oleks juba sellest piisanud, mis on sellel hooajal tehtud, aga nüüd on lihtsalt üks parem nagu. Ja midagi teha ole. Not, aga sinu panus. Jah. Siin võibolla isegi koefitsiit on päris nagu nunnu Dortmundile. Või siis seda tea. See reaalklassi või reaalkooli see... Ei no, selles mõttes, et ega, noh, vaata siin nagu tekib see, et panus on minu, ega ma tegelikult reaalselt väga ei kaota. Viiki. Tuimalt. Tuimalt viiki või? Päris ohtugelt või? Meil ei mäng ka viiki. Just täpselt. Päris kena kopikas oleks siit ju. Normaalne, jah. No. Cash show saab ka kohe teha. Oliver annab sulle sula kätte kõdi ukse peal. Oh, üllatus. Üllatused meile meeldivad. Ah, okei. Okay, okei. Okay. Aga kuule, ei, vaat, kui kokku on panustatud 16 000, siis vaata veel hullem oleks, kui meil oleks see miinus kokku 16 000. Et me oleme... Ah, teil on nagu... see tabel ka. Ah. Kas see on nüüd nagu külalistega koos või ainult meie? Me võiks lahku lõiga selle, et ma arvan, et kui siis ainult meie on olen, siis, siis on hullem seis. Siis on protsentuaalselt kindlasti kohutavam seis. Ma mõtlesin, et ma võin sama puusalt panna, et, nagu, et see ei lähe kogu tabelisse. Siis ma oleks muidugi hea, Bayern 1,4 või mis igas. Ei, las viik olla. No selge. Lähme siis oma uusi kuritegusid sooritama ja yeah. Tänud tulla sõita. Aitäh sulle. Väga tore oli. Ja ma üritan seda FIFA mängu, et kuidas see kahe nupuga pult käib. See on esmakordne. Ei, ma vaitsin suvalis nuppe. Kurat, miks ta ei löö? Ei, no kurat peaks lööma. Hea küll. Tore. Kohtume järgmine kord. Aitäh. Olge terved inimesed.